Ki ler arive? Hi guys, welcome to my vlog. Zordi mo pou montre zot mo lazourne. Nou koumans avek mo sofer prive ki vinn sers mwa kom toulezour. Ou mem Fabulous Star. Hein? Mwa se Moukesh, 30 an mo fer sofer taxi. Monte, monte. Wi, Moukesh. Ou kapav tchoup-tchap, ou pe fer enn story la, silvouple? Wi, mont touzour, mont touzour. Ale, me pa koze selman. Ale, mont touzour. Ok, ale, res trankil. Salut! Alor, zordi, mo pe vlog mwa. Mo konn rant dan loto. Ah, wi. Ou pa bizin explik mwa kouma rant dan loto, res trankil. Mo ena lot kours la, monte. Wi, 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 ale. Hi guys! Ki mo kot sa ou travay, ou, hein? Hein, toulezour ou get taxi koumsa, pa, ou ena bon plas travay, ou? Da, mo enn influencer. Ayo, ti! Madam, pa tes-tes dan mo taxi la, hein? Ou met mask ou pa met mask? Mo ena fam, zanfan, tousala, mwa pa fer sa. Non, do, kot ou sorti anba ros, non? Mo fer video lor TikTok, mo enn influencer. Ah, fou, mo ena 5000 followers, hein? Wi, be normal. Gagn kas sa, ha? Wi, boukou. Ou kone, mo barou, li osi li fer video. Be pran li avek ou, li, kouma dir, li travay avek ou. Fame li pa vinn koumsa, sa se dimoun ki swazir. Ah bon? Ou kouma ou? Hein, koup djarann ba, ou gro poumon, ou pa donn lasans ou prosin. Salut mes petits chouchous, mo espere zot bien. Zordi mo pou amenn zot fer enn ti balad dan vilaz. Alo? Mo pe fer enn story la. Ou kapav, silvouple, pasiante, se mo travay sa. Sorry, hein, exkize. Mersi. Ale, trwa, de, enn. Salut mes petits chouchous, mo espere zot bien. Zordi mo pou amenn zot fer enn ti balad dan... Alo, mo konpet anou. Madam, me ou la, ki ou gagne? Ou kone mo taxi sa? E mwa, mo ti fer Saregama pa an 95, mwa, ki ou krwar? Akoz sa mem, depi 30 an, tou mo bann klian, zot satisfe, mwa pa vinn sanz sa. Ou kone Kave? Ou pou dan mo video TikTok zordi. Ale, sante, sante, sante. Ah bon? Wi, tap lame tou. Atann, mo dres. Ti sa, ti sa, ti ou pe gard sa. Fer bon profil, hein? Wi, la ou va paret pli ta. Ale. Bon profil. Wi, wi, wi. Ou pe record la? Mo pe record la. Ale, mo koumanse? Wi. Mo koumanse. Trwa, de, enn, ale, action. Jagane magane pani bare, pani neba. Jagane magane pani bare, pani neba. Ale, bye, misie Moukesh. Jagane magane pani bare, pani neba. Ale, bye. Me atann, ou peye ou pa pou peye? Mo fer boukou story, mo fer TikTok tou pou ou. Enn ta klian pou gagne la, pa gagn traka ou. Ale. Wi, me la, fer zis mo goble la. Story pa pou plin mo vant, non, madam. Ou bizin peye. Ou pe badine? Non. Ah, vremem, mo bizin peye la? Wi. Ah. Ou pena kas ar ou? Mo amenn ou ATM. Monte, mo amenn ou ATM. Mo pran transfer isi. Ale, atann, madam.